Ac wedyn yn dilyn y dosbarth yma fyddwn ni'n gweld y Caseg hun ac wedyn fydd yr ebolion yn cael ei beirniadu. Ie, wir, Caid Erwen Briallen, ein ni'n gweld, wedi cael ei fagu gyda Andrew Thomas, Casgob Jack Flash y tad, ac Casgob Cool Britannia yw'r Caseg i fam. A ni'n sôn yn gynharach, Owen, am gran da ar y Caseg hyn. Wel, yn bob yn ei fel yn y Cobin Cymreig. Dim gormod o bwysau, tymod, yn gynt, ni wedi gweld dros y blynydde lot o bwysau ar rhai o'r anifeiliaid hyn. Mae'r Caseg, wrth gwrs, a ebolion ar ei ochr yn signo'r bwysau yna off. Ie, mae hynny'n wir gyda'r Caseg gweigio. Mae'n fwy anodd i cael y cyflwr hynny i nhw ddim fod yn ordew, ond gyda'r Caseg sydd â ebolion oddi tannu nhw, bosib bod hi'n haws tynnu'r gran off ohonyn nhw. Ydy, ond cyffyle ifanc a'r cyffyle gwag, y Caseg gwag o'n i'n gweld, oedd dim gorwneud y bwyd, oedd yr gran yn plesio'n legad i. Wedi bod tipyn bach o broblem dros y blynydde. Bobl yn dechrau gweud bod y cyffyle ma'n mynd yn rhy dew mewn ffordd. Deall bod Mr Gant wedi gweld pob un o'r Caseg ifanc hyn o'i flan, a ni'n gweld yn y pellter yn canol y llun yn cael wacen fach i egluro ni feddwl e. Reit, beth weles i, a beth wy'n gweld nawr, beth wy'n meddwl nawr. A mae'r het off, dim chwarae. Cemais Evans, y steward, yn dechrau pwyntio. Dwi'n meddwl mai rhydd i Ruby Princess sy'n mynd ar wobr gyntaf lenni. Iddo Rhys Davies, y tad gwynfaes amlawdd wledig ar fam sydd ennill yma yn y gorffennol Pennal Princess Royal. A dyma ni, yr Caseg fagu ifanc o'r yn y dosbarth, o flaen y beiriad. Mr Gant, i Rhys Davies, Rhyd Ddi, Ruby Princess. Wedi cael ei magu gyda Rhys, wrth y march gwynfaes. A malawdd wledig ac allan o Pennal Princess Royal. Dyma chywad gwynfaes to, Owen. Ie, mae gwynfaes wedi cael cryn lwyddiant yma yn y gorffennol, wrth gwrs. Mi oedd yna cyffro yn y cylch, mi oedd yna un o'r ebolion adro yna bron i fynd yn rhydd. Felly dyna pan o'n i'n clywed pobl yn giro i dwylo, ond mae'r ebol wedi cael ei ddal erbyn hyn, ond yn mynd ar wobr gyntaf, wrth gwrs, gyda'r Caseg magu 4 i 7 oed yw Rhyd Ddi Ruby Princess. Ydy, mae'n sefyll fel pictiwr yn dywi. Ac yn ail, Owen, dalest ti hwnna? Ie, eglwys fach, Caris yn ail. Teulu Smith, tad wedyn giler Glyndŵr ar fam Brynithon Southern Breeze. Dyma yr un sy'n ail. Eglwys fach Caris. A dyma ni, enillydd dosbarth y Caseg gwag ifanc. Rhyd Ddi Ruby Princess. Tywysoges yn llyged y beirniad, Mr Gant. Hwn i aeth i mlaen i fod yn frenhines yn cylch yr adran dy yn y dosbarthu a'r pencampwriaethau sydd ddod.